Tubun babunya. باب التوبة. Keni tubun babunya. قال العلماء. Tuwanon ti. التوبة واجبة من كل ذنب. Tuwanon da ko nanti tubun ni wajibi ɲa yi junubu su. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى. A ga na ɲi Alla kuteye ke ga ɲa komen do Alla naxa. لا تتعلق بحق آدمي. Hadamarenme haqqe ga nta jongini a yi. Mana Alla kuteye ke na kamando Alla bane naxa. فلها ثلاثة شروط. Ken biren ŋa sartinu sikki ya na no ŋa tubun xoni, kun sartinu sikki ga na maxa hogu, an ga ba Allah subhanahu wa ta'ala, a wa tubu lagana. أحدها. Awa sartinu ku sikki du banu be. أن يقلع عن المعصية. A kama ŋa ɲi Alla kuteye ke be di, a na du koli baka ken di. Mana Alla kuteye ke be ga ɲi a ga di, a na du bosi baka Alla kuteye ke di. والثاني. Sarti hillandi. أن يندم على فعله. A na nimisi nanti n ga na tu ma ɲi ke junubu gollen dabarini. والثالث. A sikkandi. أن يعزم ألا يعود إليها أبدا. A na hanke i sondomen ŋa nanti i nta xa sagene katti ke junubu a xadi, junubu a na dabari i wuyun kutten di. فإن فقد أحد الثلاثة. A ga na ɲi ku sartinu sikki bane ga fuyi bakkay, a wureniya, a ti hana niya, awa الندم, na nimisi gollen di. Awa na yille hankene nanti mingan kara nta xa sagene na ke junubu dabari xadi. A do nan bosi bakka di, i sikki ya ni. Bo bane ga na fuyi bakka di, sewa tubu nta sahana. A ga na ɲi hara kama ŋa na du bosi bakka di. Awa, a ga nimisi. A ga ma fanke nanti mingan kara nta xa ɲaana. A xelen ŋa di wa ɲaana xumbane, tubu nta ɲaana. Bane ga manke ta, awa tubu nta di. Ken ni kuteye be, a ga do Alla naxa. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته. Awa ku sikki du banu be ga na fuyi, mana i sikki du banu be ga manke, awa tubu nta sahana kamanda. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي. A ga na ɲi a kama ŋa da Alla kuteye ke be ko, halle xalle ke ni a na do Alla bane ya naxa. Bo ken bire a ga na ɲi hadamarenme haqqe a ga noxon di, hadamarenme paqqe ŋa i be noxon di, ken ŋa i noxo faye. Bo ken bire Alla kuteye ɲa ni hadamaren paqqe ŋa noxon di. فشروطها أربعة. Bo ken sarti, sartinu naxati ya ni. هذه الثلاثة. Ku sikko be o ga di ko kundu, ken ni nan bosi bakka di, awa na du koli bakka toɲaŋen di, a do nan nimisi, a do nan panke, awa nta xa me ɲaana kun cikki o da ke ɲa ko Alla n pige di, hadamaren paqqe ga na ɲi kun cikki wa di xadi, kun cikki ni mani, a na du koli bakka kaman toɲaŋunden di, geli toɲaŋunde ɲa ga ni, a na toɲaŋunde ŋara. A na nimisi nanti i ga na tu i nta toɲana. A na yille fankene xadi, mingan kara nta xa toɲana, awa ke ɲa ni naxatandi. وأن يبرأ من حق صاحبها. Naxatandi ŋa a na bari bakka kaman paqqen di, a ga na ɲi nabure a ga ni a ga da toɲa, na naburen détourné, a na nabure ke sagandi katta yi, gella a ga da toɲa ti maxance hende ay, ay me a ken kono, a na daga yanpay muru. فإن كانت مالا أو نحوه. A ga na ɲi a ga da kaman toro ti nabure yi, a da nabure go a détourna kaman maxa, ma ken tana. رده إليه. Ken biren ŋa tuubi ke, a na nabure ke sagandi katta yi, awa ke ɲa ni. A na fanke, a na du bosi bakka a toɲaŋunden di, a wureni ya, i nta xa nabure bonondini keta, a na du bosi bakka di, a na nimisi nanti i ŋa na tumanya a ra n ke nabure bonondini, a na hanke min kan kara nta xa nabure bonondini, awa min kan kara, a na ille nabure ke wutu na daga sagay. Naxati. وإن كانت حد قذف. A ga na ɲi haqqe be ga, hadamaren paqqe be ga jongina yi, ken daga ɲa xaja hinde haqqe yi. Xaja hinde haqqe ni mani? An ga to wa diga ngabe kono, sere an ga na ɲi haqqe ɲa ni. An ga na ti, awa karsa do ke yaxare wa dome. An xami wari. Sere an ga na sigidan batte ŋa kendi, Seedano naxati ga mari nan katta, awa 80 jani. A ga na gelli 100, a ga na an ga ra gare sita, jine gare sita, i na ti ken da haddu qajafi. Awa, na toxo gare ɲani, ken biren ŋa makkannahu. Makkannahu. An na maxa fugunda di. Maxa fakke ni maniya, an na daga koyayi. Wore ma i da an xajahi ken kota, nanti jena na ɲaana ŋa. Ubi da an xajafi ti da ŋari jeni niya. Xa i da gare ni sita ŋa. Bo sasa, an na maxa fugunda di, sasa, mpayi, an payi. Mpalle, mpayi, an payi. Ken biren ŋa, awa, an na haqqun bagandi ndi. Sere an pakken koni. Bona ga ma yampa, sere an ke ga na ɲi. Almami xoren ŋa katta 80 jani. أو طلب عفوه. Ma gella ŋa ma maxa fugunda di, an ga ma ta da ŋa ni mpalle mpayi, an na haqqun baganda di. Gella ŋa ma ke ɲa, an na yampa i mura maxa, parce que tonŋu tonŋu. I da an xajahiya nanti jena na ɲaana ŋa, i da garen kita ŋa, i ri katta ŋa, an na yampi maxa, ti Allah. وإن كانت غيبة. A ga na ɲi halla maxanko ŋa ɲa ga ni, an daga halla maxanko niya. استحله منها. Awa, an na deŋendi muri, tuwano nda me soxi yere. Ken biren ŋa, an ga da sere be maxance he. A halle. An na daga banŋe, nanti i da maxance he, an na yampi maxa. Tuwano ɲogo da ke ɲa ko, pour an nan kisi. Tuwano ɲogo da koni, i ti ayi. Gelli an ga da maxance he ti ke be, a ga da mugu. An na daga banŋe, an na kona da nanti i da maxance he ti ke mene, bo an na yampi maxa. Parce que a da mugu. Mais gella ga na ɲa ga ma mugu, tan na maxa daga. Parce que an ga na daga yimbe ɲa harono xadi. Maxa daga de. An ke ɲa nda maxance he na toxon bonondi, nan tana kundu, a na kundu a halle. Xa, awa, maxance nde ke digame ma kiɲe, a ma mugi torodi. Ma ken ga he, an tano a na xayi buɲa di. An na mani ɲaana sasa, an pay xafari gesi muriye ɲa ɲaana a danŋani. A gabe gabe. Ken dangi halle an ga daga taxu kora ke be, nan daga bonondino. An na sage telle no ŋa na hisirun ko, an ɲi me nan du garandi. A ga junubu yan pay ni ke ɲa. An ga ni garo ku bin sitinayi, taxu dingiranu ku yan telle no ɲa kita nan toxa hisirun ko. Bo ke ɲa ni xa maxa daga kona da. Kun ta an ga na daga kona da, an da yimben talla londi. Sabu an ga na daga nanti, i ke da maxance he ken kota, mini da ke do ke konanda. A na ti, ha? Awa tella masala sibin banŋe nanti mare ga ɲalli nanti da ke koni halle ken kota. Sibin na ti an da muga yimme ayi ba? A na ti wallahi n da muga yimme ayi. An ga to ke ma yimben talla londi ba? Ke ani ya ga ma mugu. Maxa tiɲandayi. An na xafari gesi mure ɲa, an do a kenda. Ken palla an ga ɲa bonondini dingira beno, an na sage telle no, nan daga toxo liŋu, a toxo sirun kono. Ke yani ken xa junubu yan pay ŋa, parce que an ga da kona da. Bo kudan ke digame ya ncaha, Useymin da ti ke ya sahanten. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب. A wajibinte ɲaana mukallifin kamma, a nan tuubi junubun cu di, junubu su ga da dabari, o da tuubun kona ga da. Tuubun ni a na du bosi bakka Alla kuteye ke di, na nimisi. A sikkandi nan panke nan tintaxa ɲaana. Junubu su mukallifin nan ko awa tuubini katta Allah subhanahu wa ta'ala toxono. فإن تاب من بعدها صحت توبته. Gelli a ga na daga tuubi junubu ɲogo di, awa, a tuubu ŋa sahana, a wureni ya junubu gabe na ga dabarini, awa fayini, awa jenini, awa dolominini. Xa a tuubi baka dolominne geli. Me kuttu ku hede. Bo ken bire, a dolominne ke tuubu ŋa sahana. عند أهل الحق. Tonŋu dunkonu noxu, a ga ti tonŋu dunkonu noxu, yogonu an kite nan ta sahana. Madama a ga junubu kebe suwa, il faut a na suwa toxono, ken bire tuubu na rage. Bo, xa tonŋu dunkonu da koni, a ga tuubi kebe di, Alla wa yanpana maxa ken di, parce que a ke ŋa jeni na, a fayini, a dolominini. Xa jeni ke ke a tuubi baka ken di. Ken bire tuwano ɲogo da kita nanti, haranda tuubi ken di na toxo ga ma dolominne ke wara, a do fayi ke, fayiye ke. A ga tuubi, awa, jeni kebe di, a tuubunta sahana. Mais xa tonŋu dunkonu noxu, awa, ken bire ŋa, a ga tuubi kebe di jeni ke di, Alla wa a tuubu lagana ke, Alla wa tuubu lagana ken di. Ewa, kuttu na toxay. من ذلك الذنب. Awa, tonŋu dunkonu noxu, i ti tuubu ŋa sahana ken junubu bane di. وبقي عليه الباقي. Ho kuttu na toxay, bo na ma tuubi baka kundi hina, xa Alla wa tuubu lagana ga tuubi kebe di. وقد تظاهرت دلائل الكتاب. Kitaben dalilen da ken bangandi, Qur'ana ke da bangandi. والسنة. Faren cunnan xara bangandi. وإجماع الأمة. A do laliminun cu gemu tubun xibaren di wajibi ni mukallifin kamma na dabari. على وجوب التوبة. Ken bire ŋa kitabe nda ko Qur'ana xoni, a ti tubun ŋa jabi, sunna nda ko tubun ŋa jabi. Awa, tuwanon cu gemu nanti tubun ŋa jabi, awa, wajibi ni mukallifin cu kamma. قال الله تعالى. A ga ti kitaben da ko na wajabindi, Alla taali kallanke ga ni. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Alla ti mumininu, xa du saga katta Alla yi jemiya xasu, xa tubi katta Alla yi. Ame wo sene xa na gaɲe, xa na taxen kita. Bon, Alla xa ga ti o dangani ti xa da dabari, ken ma ɲa wajibi ŋa ba? A ɲa wajibi ŋa. Alla yimme an ti xa tubi. Alla ga ti ho dangani xa da ke ɲa, ke ɲa wajibi ŋa mukallifin kamma. Ke ni kitaben da ke ya ko. وقال تعالى. Alla taali kallanke ga ni. استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. Xa da Alla xa fari gesi muri. Ken palle xa nan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ken a ga ti tubu ŋa jabi ŋa kitaben di, Qur'ana di, aya hillandi ɲa haje. وقال تعالى. Alla taali xa di aya sikkandi tubun xibaren di. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Allah subhanahu wa ta'ala a da mumininun xiri. A ga na ti, يا أيها الذين آمنوا, nuxusu, an nan toron cigindi, an ga noxondi, an ken be ga terinkene. Bono mumini ɲaana ŋa. A ga ti, يا أيها الذين آمنوا, a hay mumininu ɲamarini hoyo go ayi, an ga ke ɲamariye noxondi. Ma ga ti, يا أيها الذين آمنوا, a ga mumininun kabana kabe ho ke be an ga noxondi. Bon, a ga ti Allah subhanahu wa ta'ala da tubu ŋa jabi Qur'ana di. Ayi hanan koni o da mugu. Hillandin koni o da mugu. Sikkandi ɲa hake a ti, يا أيها الذين آمنوا, ku benu ga limana gankaxu, xa tubi katta Alla yi, توبة نصوحا, ma ke ɲa yi. Tubu nuxudun xulle. توبة نصوحا, tuwanon ta wureniya. Xo an ga na xatin xa muna bugu kombondi a ra ga nta xa sagene katta yi. Ke ya toxoni توبة نصوحا. Tubu nuxudun xulle. Tubu nuxudun xulle ɲeni xadi. Ku sartinu sikki be ga di ko. Xa da muga xa torondi. Golli bure ke nan kittun kon ko bakani. Ken ni bane. Nan nimisi nanti n ga na tunta ɲaana. Ken ni hillo. Nan panke nanti min ga n karanta xa ɲaana, ke ya toxoni توبة نصوحا. Alla ti mumininu xa tubi katta Alla yi, tubu nuxudun xulle. Ayan kutten ko ɲaxen tay. La, la, la. توبة نصوحا. Tuba nuxudun xulle. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Aya ke kutte makata a ɲaxen tay. Bon. Tubu nuxudun xulle. نصوحا. La, ha? لعلكم. Axa beni ke ɲa yere. Awa xalas, on daga. Aha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. A ti tubu ni wajibi ɲa kitabe nda do sunna, a do laliminun gemuye. A haga da kitabe ŋayenun cikki ko da mugu. A ha jonkoni katti sunna ŋa. Ho be ga sababu ga ti tubu ni wajibi ɲa sunna ndi. A ti digamen giri koyi Abi Hurera. Digamen giri Abi Hurera, ke ɲime toxon ne Abdurrahman ibn Sakhir Dawsi. Awa, a na musin xibare ɲa liŋa dangani, ken bire ŋa Arabu na kundu ɲa, i na xusanta an toxo ke gori, nanti musinun paba. Digamen giri ke ɲa. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abi Hurera a ti da mugu Alla faren ŋa, kisi do neema ga kamma, faren ga tini. والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم. Fare ɲimme a ga kuna, i kuna ti Alla yi. I ke wa Alla xa fari gesi murini, i wa tubini katta Alla yi kota su. أكثر من 70 مرة. A ga n pungu 70 tayi, an da mugu, i riwaya ɲogo a tini 100 ta. An ga na giri 70, an na katti 100 ɲa yi koyi. Ken bire ŋa yo tubini katta Alla yi kota su, awa hibe ga n gaba 70 tayi. Ke bire sunna n xa da wajabi, ke hadise dangani. رواه البخاري. Imamuna Bukhari da hadise ke hilla. وعن الأخر بن يسار المزني رضي الله عنه قال. L'Akharr ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala, a ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti Alla faren jaabi kisi do neema ga kamma. يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه. Alla ti, faren jaabi, a ti muminunu xa tubi katta Alla yi, xa na Alla xa fari gesi muri. فإني أتوب في اليوم 100 مرة. Nke me, Ŋa tubini katta Alla kota su kameta. Fare ɲanda ke ko. رواه مسلم. Muslimu da hilla. Donc, sunnan xa da a wajabindi nanti tubu wajibi ɲeni ko a hadisi hillandi ɲa haji. Faren ti ke me a tubini kota su hibe gam pungu 70 tay. Faren ɲi le tene xadi, i wa tubini kota su e kameta. Ke biren ŋa a wa tubu ɲa wajibi ŋa o kamma. Sunnandi. وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال. Ken ni Anas bun Malik ya yi, faren gol ɲaŋana, a ti da faren golla lemma go sino 10, faren ma ti da kota bane. An ga tu gol ɲaŋana ŋa ne gollini, an ga kontono golle goyi, amma dabari. Faren ma ri kota bane, a ga tini dangani, man na ŋa ma ke ɲa. Ma, an ga ne golli na la xatawu ndabarini kota yogoyi, fare mari kota su, a ga ti, man na ŋa ra ke dabari. A ti fare ma ke koni da abada sinu ku 10 noxo di. Ke ya na ga ti Xadimu Rasul, a toxo ni Anas ibn Malik. Anas ibn Malik, awa, a haba ma duŋe silamaxunu. Bon, awa, Ummu Salma, awa, Ummu Salma renme ɲa ni. Bon, Ummu Salma yaxinten na ɲi Maliki ke, ke ɲa nda, awa, ke Anasa sara, i na ti Anas ibn Malik. O Maliki ke, a maxa silamaxu. A do, awa, Ummu Salma hate. Abu Talha al Ansari, ken da Ummu Salma yaxi. Bon, ke ɲa nda Anasa ibn Maliki xorondi, a birin bara lemme ɲa ni. Ke ɲi ni waxati no a ga Abu Talha xibaaren kono. Abu Talha ni a ma kinani, xa haba yimme haqiqa he. A haba bara silamaxunu wa, a do saxen pate, saxen ga silamaxu, habe ke daga i tiya kara sami no kuɲa. A, ke ɲa ni, hay, ke ɲa, hay hadisen pillana. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti Anas ibn Maliki, a ti faren jaabi kisse do nema ga kamma. لله أفرح بتوبة عبده. Alla a wa ɲaxalini ti komen tubun ŋa. من أحدكم. Nan xoto a ga du banu be. سقط على بعيره. Ken ga xenu ɲogomen kamma, ɲogomen kamma, ɲogomen ɲa kamma jindo a na xa hancu wayi. Modi ke a xenu ɲogomen kamma. وقد أضله في أرض فلاة. Ɲogomen da a sankundi gun xoren di. An ga tu ganni ŋa i na ɲogomu ɲa kamma, i wa xaso terana ɲogomon kamma. An ga na luxan xara wa ken cu kono, yogonu wa ɲana, i ga ɲengene ɲogome ke kamma terenden bane bane. Na toxo limunun xani xa. Bon, ken bire i warini gunnu yogo di, seranta kun terana. Bon, Alla ɲaxaliyen nan xoto, i komen tubun ŋa nan xoto, sere be do ɲogomen ga ro ken gunne di, ɲogomen xusan xenundi, na ŋuru nan toxo. متفق عليه. An na maxa gemme ŋa di, hadis tana wa kono, nan ta likkundo, an ɲigandun da an jincu wa di ɲogomen ŋuru, nan daga. An ken daga saxu tenŋure nan jigidin kuti keta, nan ta ŋa kallen du ku bono daga ranta maxa wo. An ga na tan nan tere, Alla nta du bagandini gunne ke di ɲogomen daga. An ke ŋa i tenŋure ta ɲogomen xuntari sigan kamma xa nisa. An ga ɲaxalini ken di moxo be saxo. A ken da ga godo na daga ɲogomen ŋa ma ga torompene. Ken parisen ŋa kani. Alla ga no gimni sahaba. Naam. Ke su da koya. Nanti sunnan, tubun cabatinten ŋa sunnan ŋa. Wa kunu kono kundu sunnan da wajabindi. Wonan tubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Fo ga na tubi Alla ɲaxalini ken ɲa yi. Awa, parce que an ga da Alla kuta an ŋuru baka Alla ya, parce que an ɲamare xa ne ŋuru, xa ɲi lerini. Xo ke ɲogome ga dugutanga moxo be a ga le katanga. وفي رواية لمسلم. A walli moxo tana di Muslimu di. لله أشد فرحا بتوبة عبده. Alla a tubu. Awa, ille hadise ke ɲaxentay. لله أشد فرحا. Alla a ɲaxaliyen nan xoto. بتوبة عبده. Ti komen tubun ŋa. حين يتوب إليه. Biranbe kome ke ga tubini katta Alla. من أحدكم. Nan xoto xa du banu be. كان على راحلته. Ken kama ŋa ɲi setu fo kamma. بأرض فلاة. Gun xore noxo di gunduro jinta di har banen ta di. فانفلتت منه. Ken bire ŋa ga gunne ke noxon di ɲogome ŋa a dugutay. وعليها طعامه. Ay ganden xa ɲogome ke kamma. وشرابه. Ameni jinŋa awa ɲogome ke, ɲogomen do kuncu wuru. فأيس منها. A ke ɲimme jigidin kuti ɲogomen xibaren di keta. فأتى شجرة. A ga jigidin kuti ɲogomen xibaren di a ri te yogo wure. فاضطجع في ظلها. A daga saxu i te ke sirahun ŋa, nka o ken caxini mananta kallen duku. وقد أيس من راحلته. Ken bire ŋa jigidin kuti ɲogome ke ken di mene, modi ɲogome ke wuru nan daga, an na ke, an ke lawara daga na ken kita wuru tadi ba. Hari singana duguta ŋa sakuta ɲogome. Ken bire jigidin kuti, a daga soxi te go wure, ken bire a ga Alla tirinkana kallen na ɲi no ŋa. فبينما هو كذلك. Ken bire ɲogon gume ke ga ke ŋali hala di. إذا هو بها. A daga ɲogomen ŋa. قائمة عنده. Ɲogomen daga sigi a do jin do yigande li siga wure xa ɲisa. فأخذ بخطامها. A godo na ɲaxali nan konta nan daga ɲogomi kira ga ti haramun ŋa. ثم قال من شدة الفرح. Ɲaxali nga xoto buru nan kori tongona noxon di a ti. اللهم أنت عبدي. He, a ti Alla an ke ɲa ni n komen ŋa. وأنا ربك. N ke ya na an kaman ŋa. أخطأ من شدة الفرح. A ga da xatawun dabari ɲaxaliyen xotoyen dangani. Ke digame be ga da ko kundu yertadi digame ɲen, yertadiye. Silami ga da ke ko tan kafiraxu. Me ken bire ŋa xa, Amadu tewuna ko, a ɲaxaliya buru, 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 ma ga godono nanti, awa, an ke ɲa ni n ke komen ŋa, n ke ya na an kaman ŋa, a ga jonko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Me ɲaxaliyen xotoye ɲa nda ke ɲa. Faxingumun da, awa, digamu yere kamma, nanti ke ya ni haranga na hutuxu na ntanda ɲaxe ŋara. Ken bire ŋa hutuxu ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala nta lagana tay, anta sena dangani wara ya xay. Bono hutuxu ɲa nda ɲa. Naam. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه. Abi Musa ni Abdallah ibn Qais al-Ash'ari, awa ke ɲa nda hadisen pilla. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. A daraga Allah faren ŋa ti faren jaabi. إن الله تعالى يبسط يده بالليل. Allah wi kitten boyini wurondi. I ga na ti ya Allah ga na ti kitte. A ko kitten ŋa ahli sunna wal jamaa da ken ɲa ko, an na maxa tan na tatili do tamsili su dabari ken ŋa. Me xa Allah ليس كمثله شيء. An ta ko ku moxo. Maxa an kitte ke hutu nan ta kitten noxo kundu ɲa. Ken ma ɲa. Bon, donc, ke bire ay me ga da du maxan kutu ti ke be, an xa na maxan kutu ti ke ŋa, na kempe ke ŋa ɲeme. Allah subhanahu wa ta'ala kittun boyini. بالليل. Wurondi. ليتوب مسيء النهار. Kudo kiyen golli buru ɲaŋano na tuubi. Maxa ti a na tuubu raga kiyen mpo buru ɲaŋano nda de. Musiu ke yani fayilun ŋa. Ibrahima ma kundu ɲa yi. Amma damma ŋa ray. Kudo kiyen golli buru ɲaŋano na tuubi. A inda tuubi katta, i na tuubu geraga. ويبسط يده بالنهار. Allah subhanahu wa ta'ala boyindini kitten ŋa kiran xay. ليتوب مسيء الليل. Kudo wuron golli buru ɲaŋano na tuubi katta Allah. حتى تطلع الشمس من مغربها. Ken biren ŋa kota su, Allah subhanahu wa ta'ala wa ke ɲaana wuron do kiye, awa ma kiyen ga mbugu ken xennandi, tubun polla ken ga soxe. رواه مسلم. Imamuna Muslimu da hilla, aywa, ke ɲaana ga ti tubu ni wajibi ɲa kitabe nda do sunna, sunna nda bangando da no xanundi katta xa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Hadisen giri Abi Hurera, kamanen ga dunga dangani. قال. A ti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allah faren jaabi kisi do nema ga kamma. من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها. Sere be ga na tuubi katta Allah yi, katta kiyen ga yingini ken xennandi. تاب الله عليه. Allah wa kaman tuubu lagana. رواه مسلم. Imamuna Muslimu ken da hadise ke hilla. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Abdallahi bun Amr bun Khattab, kamanen ga dunge a di habada. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Abdallahi bun Umara, a daraga Allah faren ŋa kisi do nema ga kamma ti faren ti. إن الله عز وجل يقبل توبة العبد. Ti, Allah subhanahu wa ta'ala wa komen tuubu lagana. ما لم يغرغر. Na toxo yonki ŋa ma xoro xoro xoringuru bandi. Kallen ŋa na ri seren ŋa yonki ŋa kiɲe xoringuru bake ho ma toxo a ga baka a ga tini xoro nan bogu. Na toxo ken ŋa ma ɲa so Allah n tuubu lagana. رواه الترمذي. Imamuna Tirmidhi da hadisen pilla. وقال حديث حسن. A ti hadisu hasanun nam. وعن زر بن حبيش قال. Jirri bun Hubaysh, kamanen ga dunga da a ti. أتيت صفوان بن عسال رضي الله عنه. A ti ri Safwana bun Asan, faren cayba xore ɲa ni i ri katta yi. أسأله عن المسح على الخفين. I ri a ni xaranŋundiya, i ri da pour na tuwaxu wa mura maxa, pour a ni tuyindi, awa masayinden ŋa xufinun pilli kamma. فقال: ما جاء بك يا زر؟ A ti dangani zirru, mani xibaare na maxa, a wure ni a limaniya. فقلت ابتغاء العلم. Ay, a ti li tuwaaxu muriya tanni. Wonta walla. الله أكبر، الله أكبر. فقال ما جاء بك يا زر؟ Awa, Sofwan bun Affan, sahiba ɲa ni, ke Zirru ke be ga ri katta sahiba ɲa ni, a ta dangani a limaniya, manna ŋa wure ni a limaniya. فقلت ابتغاء العلم. A ti li xara, li xara, li tuwaaxu ɲa muraŋa. فقال. Ken biren ŋa sahiba ke ti Sofwan. إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم. A ti malakiyanu ŋa i wi kanpo ɲankandini tuwaana murana dangani. رضا بما يطلب. Awa duŋano ga ni ya, awa a ga ke be murunu tuwaaxun koni. فقلت. Bon, n ti Sofwana dangani. إنه قد حك في صدري المسح على الخفين. A ti n ga ri ke be yi, a kosindi n gijimmen di masahinden ŋa xufinun pilli kamma. A wure ni ya, xufinun pilli kamma masahinde a sikkanŋin condomen di lik, an ni tuyindi ke ɲa yi quoi. بعد الغائط والبول. Gunne banŋen palle, a do tanjin palle, masahinden xawa ɲaana kamma ba, masahinden nta xawa ɲaana kamma. وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Lantirindiya, parce que an ken xa ni sere ya yi, gelli faren caye banu ŋa, bono xa kuɲa do, xa kuɲa ɲi do faren batten ŋa. فجئت أسألك. Bolli ke ɲa yi na lantirindi, a ga ri ke tuwaaxu muru. Ke ɲa tuwaaxu muren piti n kitaabe ŋutu nan daga mene. Hari an ga giri na daga masayila n tirindi tuwaana ŋa, a li tuwaaxu muru. An ga giri an ka kede na li tirinke, a li tuwaaxu muru. An ga na kara kendi, an kara xaralle ma ɲa yi tuwaaxu murana ɲaana ŋa. Faren ti sere be ga na, awa, do tuwaaxu di, awa, Allah subhanahu wa ta'ala na kille ne wonda nda katti arjanna. Naam. ومن دخل الطريق يلتمس فيه علما سهل الله له الطريق إلى الجنة. Allah ga na ɲa wo dangani. Ke ɲa na a tiri ke ɲa yi ta, masahinden ŋa xufinun pilli kamma, ken bire ri ke ɲa tuwaaxu mura ŋa, parce que xa ku ɲi do faren batten ŋa. هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ A ti sahiba ke da yala an da faren mugu, a ga ho kono kendi, masahinden ŋa xufinun pilli kamma, a ga n xawa ɲaana wucce be. قال نعم. Awa sahiba ke, awa ti yebo. كان يأمرنا إذا كنا سفرا. A ti fare ɲi, a go ɲamarini, o ga na ɲi terano ga no yi. أو مسافرين. Mo ga na ɲi musafiriganko ga no yi, terano ga no yi, fare ɲo ɲamarini. ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن. O maxa xufinun bagando tandi, bito sikki, a di wuru. Ali ibn Abi Talib xa da kiya ko, sasa masahinden ŋa i na susetin xa kamma, ken biren ŋa, an ga na daga wayasi, xo an ga daga Bamako wa. An na masahindi susetin kamma, mais a xenpen ni bito sikki a di wuru. A ga na ɲi gelli an ga taxunu baden ko ayre susetinun ga an tandi. An masahinden ŋa kamma wuro do kiye, 24 heures, ken ga dangi ta ɲeme. إلا من جنابة. Ken ɲa ni faren ti o na masahindo xufinun pilli kamma bito sikki, a do wuru sikki, o ga na i terra ŋa, kanta janaba. An da wari, faxingumun da ken ɲa ko de. I ti masahinden ŋa ɲaana xufin kamma, hada sille saxar. Xoso buccinne, xo gunne banŋe ma tanji. Faxingumu ku di digamu ku bugu, hari sugu a noxon di. لكن من غائط وبول ونوم. Xa gunne banŋe tanji, a do xenxo, mana kuɲeni, masahinde ɲani kamma kuɲe. فقلت هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ An da mugu, hay katti harise ke sa, harise ke mar do kusuwa. Ku shahidunu ŋa no ŋa xa, na li babu ke noxon di a mar sikuy. Ay la tirindini, nanti yala an da fare mugu, a ga ho kono xanuyen xa xibaren di ba. Xanuyen ni maniya, an da soro xanu an di ma meɲi. Man da soro xanu, me gollen da gollen ta bana en punga ŋa golle buru. A ti an da fare mugu a ga ho kono xanuyen xa xibaren di ba. قال نعم. Sofwana ti yebo i da mugu a ga ho kono xanuyen di ke. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. A ti kota yogo wa ni o do faren ŋa o ga terende noxo di. فبينما نحن عنده. Biran be o ga faren noxu. إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري. Gundunke ɲogori na faren gangu ti xan xotey, i na ti, "Ya Muhammad." يا محمد. A ti, "Ya Muhammad." Gundunko gona ken dabarini, Allah subhanahu wa ta'ala da sahibanu ku kaba ke ŋa, me gundu ku na rini faren banŋe. Sahibanu ku ra nta faren tirindini. Bono haqilanto ɲeni. Me gundun ku na ratanni i na wururi na le terinke. Parce que kun ta tuwo. Ke ɲeni a ken xusa faren xiriti toxo ɲayi. Ke xa kabanten xane xa. فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوته. Faren xa da jaabi a xanne ke me. Faren xa xaru xuwa moxo. ها أم. Ha um, ken da ɲimi, a xa da ken ko. فقلت له. Awa, Sofana ti ke ti gundunke ke dangani. ويحك. Haya ŋa. اغضض من صوتك. An xanne maxa yanqa. فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم. An ken na faren noxu ɲa. وقد نهيت عن هذا. I da an kaba ke, parce que Allah da ko Qur'ana di nanti xa maxa xa xannu ŋurugi annabi ɲimmen xannen kamma. I ke da ken ko gundunke ke da. Gundunke ke o ken tu ba. فقال والله لا أغضض. Gundunken kuna ti wallahi ken ti xanne maxa yanqana. I na gankunu kunduwa. Parce que a ken ta tu. قال الأعرابي. Bo gundunke ke ti, parce que a xari haju yogo ya ga kono. Xanuye ke xibare, Sofana hamula na ke ɲa bangandi, gundunke ke ri na awa faren tirindi. المرء يحب القوم. Gundunke ke ga da faren gangu, a ga tintay waxati be, a ti faren dangani ti seren xa an ga soro mulla. ولما يلحق بهم. Mais amma ali hiqiyandi ma meni. Bo ti ken xa xibare na kam moxo di a da faren tirindi ke ɲayi. To ano ŋa tini ken di, xo an ke ŋa faren cabanu ku mulla. Xandi ma ɲa waxati ya. Ou bien ma ŋa soro mulla, an di nta bana golle di golle nan porantan golle ŋa. I da gundu ke ga da faren tirindi ke ɲayi. Xanuye. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Allah faren jaabi kisi do ne ma ga kamma. المرء مع من أحب يوم القيامة. A ti hadamaren me ŋa kahini soroyi, an ga da kubenu xanu, alqiyaman kota an ŋa kahiniya. Haran diga ma me waxati ya. An ga ri xanu haqiqa, alqiyaman kota an ŋa kappiya. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب. Bo, hadise li do yere ayi. Bo nona kamba budi, kamba budi, babu tawba. Ki digame suga koni muhalli sahidun ke. Yere yani. A ti faren toxo masala ŋa na masala na masala, magarini holla xeyi go ko, ken xenna ɲande. Ken xenna ndi. مسيرة عرضه. Holla xa ke noxon xoroye, mana nawtu ke karabane de, kati ke karabane, giloyen pe de, a noxon xoroye. أو يسير الراكب في عرضه. Ma settana ŋa terne holla xa ke balleyen di. 40 أو 70 عاما. 40 sine ma 70 sine, settana ŋa terne, ken polla xa xorini de. Allah, ti ken na ken xenna ke ya di. قال سفيان. Sufyana ti. أحد الرواة. Hillandano ku dubanu mbiyani. قبل الشام. A ti holla xa ke a na Sami noxu ɲa. خلقه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض. Allah da ken polla ke taga, kota be a ga da kammun do ɲiɲen taga. مفتوحا للتوبة. An da mugu, muhalli sahidu ni ke ya. Way babu tawba ɲa di. Ken polla ke ŋuɲinten ni tubu mbane, tubu ɲancegene do ken polla ke. لا يغلق حتى تطلع الشمس منه. Ken polla ke nta feremene, ma kiye ŋa na daga yingi no ŋa ken kan nan ban. رواه الترمذي. Imamuna Turmuji an da ke hadise hilla. وغيره. A da tana. وقال حديث حسن صحيح. A ti hadisu hasan sahih. Hadisa ante ɲana sire ɲani. Babun xoreni. Hadise be ga ri ni a gillen ni honni. O kembere, awa, wona wara ken kaw. Salli wati haraga makine uswana yere. Wonni an toxo. Allah ganna kitabe ke hamu ɲango dangani. Allah ganna a hamu ɲango da. Imam Nawawi ga da duwawu binu ko, Allah ganna duwawunu ko kenun doyi. A ti kitabe ke sesu ga kippayi, an taxuna tirinkawo, manda xobo na kini sereyo, manda sahawo, a ti i wa duwanŋa a su dangani, a na ɲa hutundanayi katte xeerin killen ti arjanna, Allah ganna ɲango da. A ti wa duwanŋa a su dangani xadi, a na ɲa barasiya o do jahannaba na xa, Allah ganna ɲango dangani. Salli ala Muhammad.